Alright, hey, welkom no een freschen Episode. Vondoag haben wie een Guest Episode. Wie haben met ons Chido Reimer von Milo's Breakfast. Un een Dinkj waut du eemol to mie sätst, es wuarom du dise Oabeit deist. Like, waut jeit die scheen von een Breakfast Klutje ran? Ekj jleew, doa sent väle Dinja sent. Daut es, mie jeit daut scheen, nich werkjlich soo scheen, jieda Morjes oppstonen. Mie wudd jlikjen, daut mie wudd soo scheen gonen. Waut Tiet es daut opp? 6:30, 6:40. Nochmol met je lota. Depends, woo de Dach, fein Dach es jewast. Okay. Mea dan es wäarent de Wäakj jewast. Oba daut es mie jeit daut scheen, soo soms Morjes. Koffe moaken, Freestikj äten, een Dach fein aunfangen. Ekj wudd jlikjen een Dach noch met een Dach een slow morning haben. Daut es veleicht nich een Milo's fa een Freestikj äten ooda Koffe, oba tus. Een Buak läsen ooda, I don't know. Seenen de Sonn oppgonen. Nu saj ekj, de Koa oppgonen, oba ekj wudd jlikjen tus sennen, nä? Jo. Jo. Woat noch een poa Joa dieren, bat ekj bat doa sie, oba woat een Goal sennen. Koffe moaken, veleicht een French Press, waut lang diat, nich een Espresso, waut fuaz foadich es. Okay. Jo. Soo, aules met chill, nä? Soo, okay, du best een kjlien bät een Coffee Expert aul. Waut es de baste Wajch, een Koffe to moaken? Ah, doa sent väle Wäaj. Ekj jleew, daut es nich irjent een Wajch, waut bast es. Ekj jleew, doa woat aules sennen, waut du dan jlikjst. Jo, waut jlikjst du dan? Ekj jlikj dän Espresso, een Jedeel, een bät Stout to drinkjen, un jie jlikj dän Cortado met kjlien Latte, met mea, nochmol dikj met Zucka nenn. Aum Sindach dan jlikj ekj dän bät dolla, aus krakjt es daut, een bät dolla dän slow morning haben, fa no Kjoakj foaren, ooda Stout dan Freestikj moaken. Jo. Un daut es waut mie soo scheen jeit, es Freestikj moaken. Daut es, jleew ekj, mien baste Poat von dän Dach. Waut mie jeit scheen gonen. Waut experimenting, väle Dinja doonen. De Eia soo moaken, näakjstet Mol soo. Jo. Doa soo waut nopp, waut unja, ekj weet nich. Es daut emma dien Hobby jewast? Freestikj moaken? No, von kjlien opp? Nich emma? Werkjlich. Miene Mama, dee kaun sea fein. Soo, daut es wua du doa nenjekomen best, om Freestikj moaken. Daut hab ekj miene Mama, dee haft noch, jleew ekj, äa gaunzet Läwen emma Äten jemoakt. Dee haud daut sea scheen un ekj jleew, miene Mama kaun daut baste Äten moaken opp de Welt, oba. Soo, es daut nich mea soo Freestikj moaken aus fa de Wajch, wua du doa nenkjemst un Äten moaken? Daut es de Gateway. Fa mie wia daut. Daut es emma daut Leichtste, jleew ekj. Daut es, jo, daut es daut Leichtste. Jo. Right. Un du kaust een bät lieren, soo. Daut es een, kaust een Estrellado, nich? Jo, daut es nich soo, daut es noch mol aundre, un soo een bät aundasch, dan fangst aun experimenting, Solt, Päpa, du noch, irjent veschiedne Salsa. Daut es een Jamón, veleicht daut es een aundren, dee Chavarsch. Woo woat et aun, daut du scheen Breakfast moaken? Daut funk uk aun, poa Joa trigj. Veleicht es en Chihuahua uk, daut wia en University doa. Okay. Soo, doa jinkj mie daut uk scheen. Un doa must ekj uk emma soo tiedich oppstonen. Daut jinkj mie nich soo sea scheen. Oba doa dan moak ekj mie uk emma scheen Koffe. Nu haud ekj noch nich soo sea väl Koffe. Soo knowledge ooda waut. Jo. Sonda haud ekj nich soo scheen Koffe. Okay. Un oba ekj haud met soon kjlien Bialetti, ooda soon Moka Pot. Yes. Jo. Met soon haud ekj emma een Deal jemoakt met mienen Prädja biem Gym. Un haud ekj es de, hee wull sikj een Hamd kjeepen, ekj schauft doa. Soo ekj betold dän Hamd doa biem Gym un hee brocht mie dän Moka Pot, nich? Soo, haud wie doa een bät omjetuscht. Un doa soo funk ekj uk aun. Dan haud ekj aun bie Chihuahua. Okay. Un doa, dan koft ekj mie Koffe un schmakjt nich emma scheen. Un dan koft ekj mie eenen aundren Koffe, schmakjt scheena. Un dan haud ekj soo. Un dan fua ekj soo väl en Coffeeshops. Daut wia en Prepa en de School met miene Frind. Ekj jleew, wie wieren von Donnadach bat Sindach. Dan wia wie jieda Dach bie een Coffeeshop om soo owes. Wan ekj bie Vetusto ieescht emma. Okay. Soo drunk wie onse Cortados un mea, daut es nich bloos een. Un doa vetald wie doa soo, wie en onse Stund verbie jegonen met miene Frind. Doa soo jleew ekj, haud ekj uk aul dolla, daut ekj Koffe werkjlich jlikjen deed, nich? Daut es biem Coffeeshop, en däm Vibe, waut doa soo wia. Un doa soo emma, daut es eene Stow. Un doa soo een Sofa. Sea oolet Sofa. Gaunz utjesäten. Fadren jinjen met to seenen. Wia met Schwienschoppa. Daut jinkj too scheen. Daut wia dan fein. Daut es wua du dan kjemst toom Freestikj moaken, wan du must. Ekj must. Wäajen de School. Un wäajen de School un dan lota dan wia wie, soo aus ekj kjeem emma om Wäakjenenj hia no Cuauhtémoc. Un dan haud ekj to dee Tiet uk aul novia. Un dan kjeem dee noch mol met. Un dan bleef dee emma bie ons Hus. Un doa soo zemorjes, dan docht ekj soo, weetst waut, daut es miene Oabeit, nä. Freestikj moaken, nich miene Mom. Dan muak ekj Freestikj un dan deed ekj emma een bät experimenting, nich? Un dan säd see eemol een Dach, du woascht selfst een Freestikj-Restaurant haben. Diene novia säd? Jo. Okay. Nä, nä, soo miene Fru, nich? Aha. Oba dan miene novia, nich? Jo. Un säd, du woascht selfst een Breakfast Restaurant haben. Un doa wia uk een Movie, waut, ekj weet nich mea, woo daut heet. Un woo de Actors heeten. Oba dee hauden, daut es een Restaurant, daut es Freestikj, oba daut es Dach un Nacht op. Un daut es een Movie. Okay. Ekj woa noch met je researching, lot daut sajen. Soo, von dise aun wia et uk een bät soo. Ah, daut es cool. Daut es een fein Konzept. Daut es wua de Idee herkjemt. Jo, een bät doa dän, okay, doa wia dän Lightbulb moment. Jo, bing. Een bät, there you go. Mien Interest wia soo een bät oppjewakjt, nich? Aha. Un daut haft een poa Joa jedieet. Daut, uk wie meist aum Aunfank, wie haben aul 5 Joa jedate. Un wie sent een poa Moonat, 3 Moonat befriet. Congratulations. Oba, thank you. Oba dan wia daut soo. Jo. Soo, een Dinkj waut ekj well oppbrinjen, Freestikj Dach un Nacht. Daut, en Kanada, ekj weet noch, aus daut en Aunfank es aulawäajen to passieren. Ekj jleew, aus McDonald's un Tim Hortons, aus dee daut aunfieren, dan wia daut een bät soo, nich dit Mainstream, nä? Kaust du waut to sajen, wuarom daut es? Daut es, wuarom jlikjen Menschen Freestikj äten, Dach un Nacht? Weetst, wan McDonald's un Tim Hortons daut aunfieren, dan mott daut something doahinja sennen, nä? Weetst, ekj jleew, jieda Mensch, dee, I don't know, mie felt sikj daut, daut es een bät, jo, een bät deepa aus bloos Freestikj, oba see, nich, oba ekj weet nich. Oba ekj jleew, jieda Mensch waut well, es, wan wie von Motivation Speakers un aul soone Sachen räden, dan aul dee, ah, nu motst du dit un jant. Sent emma half, fang vom Freestikj aun, daut es, ha een Dach, fang dien Dach ea aun aus de aundre Menschen. Un ekj jleew, daut es een bät dolla met dien Jefeel to doonen, dolla aus waut daut Äten werkjlich es, nich? Daut es jieda Marketing-Dinkj, nich? Daut es, du kjeefst nich wäajen, du weetst, daut et goot es, oba du motst uk dise, du nu feelen, daut doa waut hinja es. Weetst, wan du doaräwa denkjst, daut es Freestikj äten, daut es bloos Äten, daut haft nuscht to doonen met S'mores, nich? Daut es Eia ooda Spakj. Wua haft daut dan aunjefongen, daut Eia to Freestikj ooda to S'mores jehieren? Un nich to Sowes ooda to. Daut wudd ekj uk jlikj, wan daut wudd een fein Point sennen fa. Daut es een Konzept. Wäajen schmakjen Eia S'mores scheena aus aum Meddach? I don't know. Ekj jleew, wie haben ons aunjewant, nich? Oba ekj jleew, et es doa eene Aunjewanheit, nich? Aha. Un oba wie sajen, soo es mien Konzept hia, soo waut ekj jlikj bie Milo's to haben. Un waut ekj well, waut ekj wudd jlikjen, es, wan du een feinen Dach hast von zemorjes aun, ekj jleew, du woascht een bätren Dach haben, daut du woascht to Enj komen, nich? 100 Prozent. Daut es een scheenet Freestikj, waut du woascht voll moaken. Veleicht nich jieda Mensch es een Morning Person un jeit daut nich soo scheen. Daut es een bät doll noch mol, un Sonn jo wada oppjeessen. Ekj kaun scheen em Bad lijen un nu, wan et soo windich es, daut jeit uk scheen tus bliewen. Oba, este, no, et es, ekj jleew, daut es uk een Dinkj. Es, wan du von Freestikj aun kaust, ooda von Fuaz zemorjes kaust een feinen Dach haben, scheenet Freestikj, waut die scheen schmakjt un waut uk scheen jeit, ooda waut fein es, jo, dan woascht du een feinen Dach haben. Un daut es waut ekj jlikj, daut es dolla mien Konzept, nich? Nich dolla veleicht. Ekj well haben, daut du doa aunkommst, daut du schaftich best, un daut von wäajen du bie Milo's hast jejäten, du woascht een feinen Dach haben. Du bie de Oabeit woascht aunkomen, weetst waut, ekj hab Milo's vondoag jejäten. Jo. Daut jlikj ekj. Scheen, jo. There you go. So, waut meent dee nu Milo's? Ekj sie mol nieschierich. Waut? Mien, daut kaun hia sennen, bie ons Haben, mien Logo un aules. Daut es mien Hunt. Ekj jlikj sea Hunj. Okay, jo. Un wie hauden een Hunt, mien, mien Noah dan, een Chihuahua, dee haud een Apartment, dee wond doa soo auleen. Un nu haud hee een Hunt aunjenomen, mien. Well een bät Company haben, nich? Nu hab wie een Hunt adopted, bie een Instagram, waut daut Dogs Rescuing von von de Gauss. Un von doa funk daut aun, wie jlikjten soo Hunj un haben ons veleeft fa dee un aules. Un ekj hab noch emma Hunj jejlikjt, von kjlien aun. Ekj schleep met de Hunj. Un daut es eene funny story, miene Mama un miene Grootmama, dee fungen mie eemol nich. Un ekj wia unja een Busch un schleep met de Hunj. Dee fungen mie nich un ekj wia wada no Hus dan, nich? Soo, von doa aun, daut es von kjlien aun jlikjt ekj emma Hunj. Soo, dien Hunt heet Milos. Jo. Un von wua kjemt de Nomen häa? Milo. Milo, okay. Jo. Jo. Un lota dan deed ekj eenen adopten, kjrieech von aundren un daut es nu een Blue Heeler met, weet nich waut, toop jemixt, oba von doa kjemt dee häa, jo. Daut es mien Hunt. So it's something so personal. Yeah, it is more personal. Jo. Daut es jlikj von waut ekj saj, jlikj. Oba daut es een scheena Nomen. Daut es mie paust gaunz bie met waut du deist, daut wudd nich sennen, daut hieet sikj veleicht no eene Isa Company aun, oba dee vetalst Breakfast, nich? Aundasch, jo. Jo, no. Oba wan wie von daut räden, en Marketing, du hast een sea feina Marketing, waut well ekj sajen? Dien Marketing es fein. Okay. Jo, daut es even Publicity un Publicity, jo. Jo. Jieda Dach opp Instagram es dit, es, eenje Menschen doonen Marketing bloos wäajen, na jo, oba eenje Marketing, daut es like, daut schauft fein, nich? Jo. Dus wan ekj en mien Status saj, jo, un ekj hab Milos, wia dan een Biscuit, nich? Daut moakt mie doa hungry, right? Like, daut es effective marketing. Okay. Dus wan eena daut sitt, daut deit eenem dän Janka aunplonen. Hast du experience, von wua hast du daut, hast du experience met marketing? Hast du daut selfst jelieet? Von wua kjemt daut häa? No, ekj wia, bueno, jo, ekj hab mie daut selfst jelieet, nich? Oba nich auleen. Bie Chihuahua, ekj hab, daut es bie university, ekj sie doa soo bie ISAD, daut heet Instituto Superior de Arquitectura y Diseño. So, dee haben bloos twee careers, bloos architecture un design. Daut es bloos dee beid. Un ekj sie doa, ekj hab mie specialized in product design. Mie jeit ons daut scheena. Oba dee haben uk graphic design un interior design. Un miene Fru, waut en marketing deit un daut aules es, see haft aul graphic design studieet. Un see schauft aul met daut. Ekj weet nich, ekj kaun nich soo lang hinja em Computer hucken un, weet nich, mie haft daut scheen dolla met Menschen to doonen haben. Un ekj wudd leewa dolla sennen met de Menschen groots sajen, okay, waut fält die fa dien Business, nich? Okay, no, dit un dit un daut, jo. Okay, dan wudd ekj miene Designers doa soo hinjen biem Computer haben un, okay, nu, lot wie dit un daut un daut, jo, nich? Met dolla dän creative director sennen, soo wudd sikj daut nanen fa eent sien Staut. Right. Un ekj hab, dit es een Logo, waut hia soo bowen bie miene Metz es, dän hab ekj jemoakt. Un dit es een aundra, daut hab ekj aul von wäm, von eenen von miene Liera jemoakt. Dus dee haft von mie jemolt. Jo. Ekj wudd jleichen mea Tiet haben fa daut. Daut es selfst, ekj daut wada doonen. Jo. Oba daut es en Spaunisch, daut es een dicho el que mucho abarca, poco aprieta. Un von daut hab ekj uk soo väl experience. Ekj hab väl jeprooft to doonen un nich väl kunt werkjlich bie. Oba soo daut, nich? Oba okay, woo, ekj weet, daut es een struggle fa soo väl businesses es daut marketing side. Dee wellen, een Deel wellen nich somebody aunnämen, waut sea die fodren deit, fa een kjlien bät marketing. Un somebody finjen, wäa daut fa die deit von dien Team, ooda du selfst, wan die nich interessieet, daut es uk schwierich. Waut wudd dien Rot sennen fa somebody, waut een bät een Dilemma haft met, ekj well marketing, oba ekj well nich aul miene Tiet en marketing nenstäakjen un ekj well uk nich äwa toolen fa something simple, waut mie fälen deit. Waut wurscht du fa Rot haben? Daut, ekj jleew, doa woaren väle Dinja sennen, nich? Oba toom Aunfank, ekj wudd sajen, ekj jleew, Branding von een Business, daut es daut ieeschte, waut eena wudd sellen haben. Un daut es uk nich bloos een Logo, daut sent uk dise Dinja, waut wie haben. Daut es nich mol mien Logo, waut hia soo aum Hamd es, nich? Daut es gaunz aundasch, oba daut es Poat von dän jenomen. Oba daut es Poat von dän Branding, nich? Daut es een Brand, wäa daut doa soo es. Nu finj ekj groots nich dän rajchten Nomen. Oba daut jeft die een Jefeel, nich? Jo. Wan du eemol, wan wie sajen, ekj foa bie die something kjeepen, ekj hab daut sea jejlikjt. Ekj fang aun dien Brand kjanen to lieren, wan ekj daut somewhere seenen doo, dan kjrie ekj een feinet Jefeel, wan ekj daut see. Un ekj weet, ekj hab een feine experience jehaut. Oba dän Branding, daut woat, wudd sennen, daut es dien personality uk. Daut es, du motst uk weeten, waut fa personality waut du hast. Right. Un doa haft uk de Typografie to doonen, daut es de Latren, waut es et, waut es et nich. Daut es, doa sent de serif or sans serif. Daut es, soo heet daut dee. Un bie dee Sans serif meent, dee haft nich een L doa bowen. Jo, aundasch. Un oba wan du daut sitst, es daut emma dolla associated, wan et een serif es. Daut es dolla luxury, ooda elegant. Daut kjemt nu, aul de Logos von Gucci un Louis Vuitton un aul dän Stuff, dee haben jedocht, dän L doa aulawäajen. Jo. De L un dän V un aul daut. Daut es een very simple part, nich? So, okay, kort toopfoten waut Branding es, daut es, du hast een business idea. Du west something aunfangen. Un ekj jleew, waut sea väl Menschen hia äwadenkjen doonen, woo wichtich daut es, daut du fuaz weetst, woo saul et loten, waut fa Jefeel saul et de Menschen jäwen. Daut ekj fuaz von Aunfank aun, wan Menschen daut eemol experience haben, daut dee emma wada trigjkomen, weeten, hia hab ekj een experience, daut dee, wan dee somewhere sent, dee klikjt daut fuaz, ah, daut es doa un dit es waut dee doa haben. Un daut es wuarom ekj doa han foa. Daut es een Poat von daut, nich? Daut es, ekj jleew, daut es een Dinkj, daut es dän visual part, oba daut es uk een Poat von dän Concept. Du motst een kloaren Concept haben, wuarom du daut west, wuarom. Nich bloos waut. Dän Why. Dän Why, jo. Ekj weet nich, aus jie een Buak mol haben jeläst von Start with Why, von Simon Sinek. Daut hia, ekj hab et nich jeläst, oba ekj hab doavon jehieet, jo. Jo. Daut es, doa sent je doch dree Dinja. The why, the what un how. Un why, how un what. Daut es daut. Un dan start with why, nich? Daut es, du motst met dän Concept aunfangen. Daut es, wan ekj die wudd froagen, okay, waut du west een Logo ooda irjent waut, daut ekj wudd, okay, waut es dän Concept? Wuarom deist du daut? Waut west du? Ooda, wan ekj, yes, jo. Yes, jo, hia em Gym, so. Ekj jleew, du wurscht uk aunfangen, wuarom, soo, ekj well haben, daut de Menschen sellen jesunt sennen. Jo. Nich bloos, ah, ekj well een Gym haben. Mie jankat daut. Jo, scheen. Jo. Ekj well bloos waut haben. Daut, du woascht nich waut, woascht nich wiet foaren met daut. Woascht nich wiet gonen, komm, jo, met daut, jo. Un krakjt soo aus du, daut es mien Why von Milo's, es daut wie, ekj well haben, daut de Menschen sellen een feinen Dach haben. Un daut dee scheen jeit, daut dee uk Menschen halpen doonen, nich bloos hia soo haben, nich? Daut es, Right. Veleicht nu kaun ekj nich soo sea, oba ekj hop, daut es een Poat, waut ekj kaun aundre Menschen uk halpen. Daut es okay. Kaun die halpen, feinen Dach haben, nich? Jo. Oba ekj kaun von personal experience sajen, Freestikj es een sea wichtja Poat von woo dien Dach woat veran. Jo, soo. Ea ekj mie befried, läd ekj nich soo väl Wicht opp Freestikj äten. Un ekj weet, miene Novia dan, waut nu miene Fru es, dee läd soo väl Wicht opp, fang dän Dach met een feinet Freestikj aun. Un daut es waut wie fuaz aunfungen, aus wie befriet wieren. Ekj kaun sajen, daut es een sea groota difference, woo du en dän Dach nenn jeist met schaufen, wan du hast een jesundet, feinet Freestikj jehaut, ooda wan du bloos fuaz losflichst un Dinja deist. Jo, bloos een Koffe, nä, un dee es rajcht. Jo. Noch hastich een Dinkj, waut es de, du hast met een, daut es een Klut jetzt, een Remolke, portable. Waut es de goode Sied von daut un waut sent Dinja, waut du wenschst werkjlich, daut du wurscht daut en een Jebied best? Waut sent diene main, waut sent de, jo, waut es de trade-offs du best? Well, toom Aunfank, ekj jleew, de Puesto es nu een Klutje un Remolke haben. Du kaust dän moven, wua du west. Brukst nich bloos bie eene Städ sennen. Aus met Klanda, daut es leichta, daut du daut kaust selfst haben un nich irjent renten. Kaust daut doonen, waut du west met dän. Un soo es lota, wurscht du daut uk kjennen vekjeepen. Right. Ekj wudd sajen, ekj hab daut haft nich utjekomen. Soo hab ekj dän vekjeept. Hab ekj weens een Poat von een Investment trigj, nich? Veleicht nich de Tiet, oba weens Jelt. Ooda kaust dän fa waut aundret brucken. Daut es irjent waut stoaren. Daut, doa sitt von daut, es nich soo väl storage space. Daut es een bät schwiensch noch mol, soo von Fenstren oppaussen, daut von däm Wint jedonen un stift et doa nenn un oba daut leichte Dinkj es, daut es veleicht rein to moaken, daut es clean, gaunz clean, gaunz leicht un hast daut du soo aules. Un ekj kaust nu Events foaren. Ekj jleew, daut es een von de wichtichste Poats uk soo toom Aunfank, daut du kaust irjentwua han foaren, wua soo väle Menschen sent, daut dee die kjanen lieren. Soo hia dan hab wie jo dän Kjarpsfast, un es väle Loses. Un wan et bloos een Lokal wudd sennen, dan, jo. wudd ekj noch mea Investment moaken, jo, nich? Right. Un veleicht dän Lokal, waut ekj renten doo, ekj weet nich, veleicht es daut gaunz un gaunz die Corredor un, jo, bloos ekj kom nie nich Menschen han, soo. Waut doo ekj nu aul de Dinja no aundre Lokalen aundreien? Aundasch wäajen renten, ekj mott wachten, waut daut renten kost, es daut veleicht, doa kaun ekj irjentwäm sajen, oh, hia kaun ekj hia parken? Jo, sure. Waut rent? Jo, väl, sea väl. Daut es een Poat, waut ekj saj, daut es leichta to doonen. Jo. Un ekj jleew, du weetst, sent hia Corredor uk soo väl. Jo. Right. Soo väl Klutjes aulawäajen. Daut jesajcht, hast du een Droom, een Dach een physical location to haben? Ah, du sajchst met mixed feelings noch mol. Daut es, ekj wudd jleichen, bloos ekj wudd nich jleichen dän Concept ooda dän Feeling to velieren. Daut es, ekj hab een poa Clients, dee komen jieda Dach aun, dee komen jieda Dach aun. Un wan dee nich äten doonen, dan weens een Espresso. Daut es de Bar, daut es een bät hia, un haben dän Espresso un drinkjen sikj dän Äten un soo wieda no Oabeit. Un wan dee Hunga haben, haben see een Freestikj, un wan nich, dan om see bloos dän Espresso holen, sent see wajch. Un waut du, daut es doa von groot Espresso-Maschinen, soo, nich? Daut es en Italy, daut es Express, nich? Daut es Espresso. Soo, daut es von wua de Nomen häakjemt. Jo. Okay. Daut es doa soo bosich sennen. Daut es een Schroden, daut es een, nä, dee wan jie eene Minut hast een Koffe, nich? Un daut es daut Kjeile, nich? Hast dän nu un drinkjst een Äten, hast een gooden, feinen Koffe, nich? Nich noch een grooten, heeten Koffe, waut dee langsom mott drinkjen. Waut moakt een feinen Espresso fa die? Waut daut deit? Daut es waut de Facts wudden sennen, jo, ooda waut? Jo, waut sent de veschiedne Dinja, waut doa nenn spälen? Daut du sajchst, man, daut es een scheena Espresso, ooda du sajchst, schmakjt noch nich häa, oba daut jeft mie dän Kick, waut mie fält. Okay. Jo. Daut es, wudd ekj sajen, ieescht dän Koffe. Okay, de Sort Koffe. Jo, dän Grano, nich? Un woo sea dee es jeroast, es dark, light, medium, ooda whatever. Daut wudd gaunz ieescht sennen, daut wudd basic sennen. Un dan no däm, daut Wichtichste en dän Espresso, daut es de Grinder. Soo de Schroda. De Schroda. Okay. Un wuarom? Doa sent eenje Schrodasch, waut bloos es, dee kosten, daut es eene Licuadora. Dee doonen nich soo consistent aum Schroden. Ah, dee haben daut bloos fein. Jo, dee haben daut fein. Okay. Dan sent doa eenje groote Bieta bie, eenje soo feine. Un doa sent uk eenje, waut veschieden sent, soo daut es een conical burr. Dee sent soo, nä, daut es een Triangle, un dan haben dee daut doa, un dan faulen dee doa nenn un dee schroden eefach. Un doa sent aundre, waut gaunz glaut sent, un dee drekjen dise toop. Soo, daut es een bät veschieden, woo de Grinder es, nich? Un soon conical burr design es daut emma daut baste. Un faulen doa nenn, dan deit dee werkjlich schroden. Un dee fangt von, aus wieda opp bowen, un kjlien doa unjen, nich? Nu soo daut daut gaunz fein woat. Sonda daut dee werkjlich schroden von fein no grof bat gaunz fein. Wan ekj krakjt woat, es daut rajcht, aus jie sajen, nich? Oba daut wudd een Dinkj sennen, daut es daut Wichtichste uk. Un dan dän Espresso, daut es irjent eena, waut Wota kaun met Pressure nämen, daut jleew ekj kaun uk aul irjent waut jäwen. Un French Press uk. Okay. Doa sent uk väle Methods, nich, waut jie kosten, daut es Rezepten eefach. Jo. Daut sent soo väl Gram, dän Koffe doa nenn, dan sent soo väl Wota, un dan sent soo väl Tiet to loten, met je aunrieren. Dan lot daut äwaje doa nenn. Dan sent noch de Pour-Overs, un Moka Pot, waut wie säden. Jo. Ekj hab dus uk Miles un Aeropress. Okay. Daut es een Plastik nenn, daut es dus Koffe nenn. Ekj Wota doa soo nenn, lot et doa een bät. Un daut es eefach bloos met, soo met een Pump. Dan blift et uk met dän Espresso. Oba doa es et noch, daut es von dän Espresso felt dee dän sea fein. Met Koffe, daut sea, sea fein. Un von dän Moka Pot werkjlich jlikj soo sea. Un em French Press wudd et noch dikjra sennen. Soon Pour-Over uk. Ooda soon Koffe-Kjätel, waut jie bloos Wota nenn nämen met soon Filter. Un dee mott noch een bät dikjra sennen. Wan dee soo fein es, daut moakt uk dän Unjascheet, wäajen dee deit soo sea hastich nenn. Daut es sea hastich derch un dan nemt sikj daut aules met. Un wan et een bät dikjra es, aulsoo aus een French Press, dee mott soo lenja bie Brewing. Daut es een Cold Brew, wua dee uk een bät dikjra de Koffe haben aus dee dan. Soo, de Unjascheet moakt werkjlich de Schaublen, woo dee jeroast sent un woo dee jeschroden es. Jo. Nodäm wudd daut jo uk daut sennen met dän Espresso. Daut es waut wie doa soo doonen, jieda Dach, daut wie dän calibrating. Waut es daut? Wie doonen dee doa nenn, un dan, daut wie dän, ekj weet nich, waut daut nu heet, dän manubrio, ooda maneral, waut daut opp Spaunisch wudd sennen, ekj weet nich, waut daut opp Dietsch wudd sennen, wua de Koffe nenn deit, un daut es eene Espresso-Maschien nenn. Un dan drekjst du nenn, un woo väl Tiet daut nenn kjemt, ooda rut kjemt en Espresso, en de Kuffels nenn, un woo väl Tiet un woo väl Gram. Daut wan et too bosich deit, dan woat et aundren Jeschmack jäwen, wan et too wotrich es. Soo dan woat et bloos derchschälen un 10 Sekunden hast kjeen Koffe von dise rutjekjräajen. Wan et too lang deit, dan woat et väl too. Un du soo es et uk, wan du en Espresso lang jenuach jeschmakjt hast un soo väl, soo daut, dan woascht du aunfangen to schmakjen, soo aus et werkjlich sua es, ooda aus et betta es. Un de lenjre Tiet, dee woat dus extracting, daut es de extraction time, daut es woo lang daut diat, dus rut to komen, toom daut de Koffe em Wota nenn deit. Soo, wan et soo lang woat dieren, dan woat et sea betta woaren. Okay. Un dan woat et dolla von roast aules rutkjrieen. Un wan daut uk en sea korte Tiet woat sennen, dan woat et sea sua sennen. Un haft et nich soo väl von daut jekjräajen. Un doa soo moakt et een Unjascheet. Een light roast woat väl dolla aun de sure Sied sennen. Okay. Un de dark roast woat väl dolla sua aun de bettre Sied sennen. Un doa soo schmakjt et noch Tee, soo aus dee. Right. Yep. Un et es sea eene schwoate, toaste Peanuts schmakjt. Dan schmakjt et nich soo scheen. Soo, ekj wudd aul aun een light roast gonen, personally. Met een, fa een Espresso? Jo. Okay. Personal preference wudd ekj aul aun All right. een light roast gonen. Na, ekj well noch trigjgonen een bät, aus wie räden von een bät de future von Milo's, nä? Waut, du sajchst, eent von diene Goals wudd sennen, een Dach een One Michelin Star to haben. Ieeschtens, waut es een Michelin Star? Ekj haud daut meist bat nu toe nich jewist. Okay. Jo, et es Michelin, daut, de Michelin Star, daut funk je goot soo met de Michelin Tires, daut es de, waut Reifen vekjeepen. Dee sent von France. Un daut es uk een, dee haben soo een Branding, nich? Daut es uk een Poat von daut. Soo en France, dee moaken de Reifen un wudden well mea Reifen vekjeepen. Soo, en dee, jetzt motten dee niee Reifen kaufen, dan hauden dee een bät Papia en dän Glove Compartment, en dän, dan bie de Koa. Dan hauden dee de Koa un dan kjikjten see doa, ah, hia es daut. Un dan hauden dee doa soo Restaurants, Recommendations. Soo aul de Restaurants, waut dee wullen, wua dee hauden. Un dan, doa funk je daut aun. Doa sent dree Stierns. Een Stierns es wan du foaren deist irjentwua han. Un du verbie foaren deist, dan loont sikj daut, doa soo han to foaren. Soo, sent hia bie een Correo, ah, du foascht hia jedes Mol verbie, hia soo, von Rubio no Chihuahua foascht, ah, bie een Correo, ah, du bie, am sennen bie Milo's, nä, nich? Oba kaust du soo verbie foaren, daut es nich ut dän Wajch foaren. Un twee Stars, daut wudd fein, loont sikj een Detour to moaken. Soo, okay. Wan von Rubio no Chihuahua foaren wurscht, dan wudd daut Campo 8 ooda Campo 6, wiet nenn foaren en de Darpa, dan doa äten un dan wada met dän Wajch foaren. Dan wan et dree Stierns sent, daut meent, daut loont sikj von dien Hus bat du soo best, bat du to foaren. Bloos wäajen daut? Jo, bloos toom Restaurant foaren. Dan kaust du trigj no Hus foaren. Soo sea loont sikj daut. Wow. Okay. Daut es waut de dree Stierns meenen. Un weetst, ekj hab bie Mexico City, doa es een Taqueria. Tacos vekjeeft. Daut es schon nich simpel. Daut es een bät Tortilla met Fleesch nopp. Nich mol de Salsa es werkjlich, woo wunda waut, oba dee haben een Michelin Star, soo. Wow. Ekj weet nich wuarom, ekj weet nich wua. Schmakjt nich soo sea scheen, oba Oba dee haben een Star. Dee haben een Star, soo, ekj weet nich. Ekj weet nich aus ekj wudd wellen, oba dän Dream to haben, doa soo dän, daut doa soo to haben, sitt nich scheen goot. Ekj weet, ekj weet nich, een Show heet The Bear, ooda El Oso. Un daut es uk von een Chef, nä, moakt een Restaurant. Daut es woarschienlich interessaunt, waut du hast, nä? Jo. Woo chaotic een Restaurant kaun werkjlich sennen, soo daut, soo. Daut. Soo, woo lang hast du Milo's nu jehaut em Business? Et sent nu meist 2 Joa. Sent doa Moments jewast, wua du hast wult oppjäwen, tooschluten, foadich, Waut ekj met de Sach. Ekj wudd nich mea kjennen talen, woo väl. Woo väl. Waut helt die em Gonen derch de Tieden? Miene nu, miene Fru. Uk mien Passion fa daut doonen. Daut mie jeit daut werkjlich scheen, doa to hangen. Un daut nich jieda Dach äwareen. Oba ekj hab Passion, doa to stonen. Un dan gonen, ekj weet, ekj wia nu, ekj wull soo dit sajen, dan veleicht kjenn jie mie vestonen, woo scheen mie daut jeit. Ekj wia bie mien Honeymoon, wia daut twee Wäakj, wia ekj doa nich. Ekj kom trigj, ieeschten Dach, doa soo wia daut tiedich han. Een Espresso aunklicken, dan klikjt doa soo hia. Oh, Jesus. Ah, daut hieet sikj scheen. Dan wia een scheen Koffe drinkjen. Ekj weet nich, wie wieren jo bie Mérida en Mexico City. Okay. Un ekj hab nich werkjlich een sea scheenen Koffe jehaut, doa soo, ekj hab mie sea jebangt no mienen Koffe. Un doa soo dän hia, un daut wia soo, ah, daut hieet sikj scheen. Un ekj weet nich, ekj jleich nich werkjlich opptojäwen aun Dinja. Mie jeit daut scheen wieda komen, derch to komen. Un jieda eena sajcht ons daut, nich? Daut es, wuarom wan jieda mol waut schwoa sennen, to moaken, dan wudd ekj mea mol haben jedonen. Right. Un wan daut uk nich krakjt soo daut es, wan ekj daut nu wäajen Jelt wudd doonen, ekj jleew, dan wudd ekj aul een poa Moonat han jedieet un dan wudd et aul sennen wajch jegonen. Wäajen Jelt, daut nu groot haft et noch nich, oba es jo noch een kjlien Baby, nich? Soo. Jo. Oba du kaust aul hia un du hast dien Wuarom soo kloa. Krakjt soo aus du sajen deetst. Un daut es waut die derchbrinjt, nich? Wan du daut kloa hast. See, no, daut es daut jratste Dinkj, du soo nich soo. Du weetst, un daut jeit mie scheen, ekj weet nich. Jo. Wan ekj noch mol eenen schlajchten Dach hab jehaut, dan de Struggles, du soo jiedet Mol, dan noch mol een Hass. Denkjst du, ekj well, ekj hab feine Wintasch jehaut, ekj hab een bät Jelt to sennen. Oba nu sent aule Dinja aula, nu mott ekj wada aules von fresch kjeepen. Dan denkjst du soo, ekj. Jo. Oba mie es et interessaunt, daut du jetzt daut vetalen deist un waut ekj doa nämen doo, wan ekj daut jratre Bilt bekjikjen doo, daut halpt nich fa eene lenjre Tiet, ooda lang nich soo väl, die derchquälen met something waut die jieda Dach schlajcht jeit, un du vedeenst sea fein doabie. Ekj jleew, daut kjemt doamet aun, daut sieekj die something waut, soo aus du sajchst, du best passionate äwa die, daut scheen. Daut es een Interesse fa die. Un du motst uk seenen, dien Broot to vedeenen. Sure, daut es met bie, daut kjemt nich von selfst. Jo. Oba ekj jleew, daut es de difference tweschen Menschen waut tofräd sent ooda tofräd, dee feelen sikj fein. Veleicht vedeenen dee nu bloos nich soon grooten Check. Oba waut dee doonen, dee doonen äa Passion aun. Un dee jeit daut scheen. Versus somebody waut jieda Dach jestressed es un zemorjes dee well nich ut däm Bad rut, nich wäajen daut Bad soo maklich es, oba wäajen de Oabeit soo onmaklich es, nich? Jo. Soo, daut jleich ekj soo, waut du doa sajen deist. Genau, daut, jo, daut mie scheen, daut Bad es soo maklich, oba soo es daut krakjt soo maklich. Jo. Soo, I don't know, mol maklich aus däm zemorjes, soo. Jo. No, un ekj jleew, daut es nich, daut daut nich bloos die jeit daut scheen, oba doamet deist du diene Oabeida inspiring un de Community, daut jeft eene Wol. Wan du kaust soon poa Menschen fa een Dach moaken, daut daut dan aul sikj vemieren derch de gaunze Kolonie, soo. Jo, daut es, wan dee een Smile aun sien Face haft un dee Oabeit aunkomt, veleicht krakjt dän Mensch, waut daut schlajcht jeit, un well ut däm Bad rut, hee mott ut däm Bad rut, nich kaun ut däm Bad rut, daut es eene aundre Sied. Oba wan dee een Smile doa aunkomt, dan, ah, daut woat, dan jeit daut scheen, veleicht kaun mie daut scheen. Jo. Nich bloos wäajen Miles haft, oba wäajen dee uk een Smile aun sien Face haft. Jo. Un daut es noch een Dinkj, daut es, ekj mott nich ut däm Bad rut, ekj kaun noch ut däm Bad rut. Soo. Oba daut es een Dinkj, ekj jleew, wie motten ons lieren, dolla dankboa to sennen aus fa aundre, soo. Jo. Un daut es emma sea schwoa, ons lieren dankboa to sennen, soo. Jo. Soo, wan somebody waut hia tohorcht, dee es en Cuauhtémoc, wua kjennen see die finjen? Wua kjennen see Milo's finjen? Doa bie Kilometer 11. Wan du von Cuauhtémoc no Rubio foascht, rajchte Sied, doa bie Teca Gas Station. Kjlien bät, jo, fuaz doa bie Sied. Jetzt du een gaunz Sied krakjt opp Teca Lot, doa sent Klotjes, soo. Oba dee vekjeepen de Tacos. Schmakjen uk sea scheen, veleicht Tacos doa, Tacos. Nä, Barbacoa schmakjen sea scheen, Burritos. Daut es uk gaunz waut aundret, nich? Jo. Un ekj sie een kjlien bät wieda nenn, opp doa es uk een Gym, daut es dän SH Fitness, doa es opp dän Hoff. Alright. Fa witte Klotje, Milo's. So, hopentlich kjrichst du irjentwan en de future mol somebody von dän Pludastem Podcast doa verbie. Wudd interessaunt sennen to seenen. Jo. Alright, nu, ekj jleew daut wrap daut doa opp, oba ekj well dankscheen fa komen, ons een bät von diene Sied vetalen. Jo, dankscheen fa Enloden. Jo. Jo. Ekj hop, daut es interessaunt fa junt uk jewast. Jo, ekj jleew, een Takeaway, waut wie aula kjennen metnämen, veleicht uk somebody waut, wie räden ieescht aul, wie sent noch daut selwje Ella aula. Un wie sent noch aun de junge Sied. Ekj jleew, somebody waut grabbelt äwa something aunfangen, moakt am wuarom soo kloa, un dan goot un dan nich oppjäwen. Jo. Daut jleich ekj soo von waut du vetalt hast. Un I'm sure du woascht wieda wausen met dit soo. Wie wenschen die aule Baste. Daut woa wie soo wieda doonen. Jo. Dan bat näakjste Wäakj. Jo. Dankscheen.